Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, you all know very well that the only place where Juju Ekwensu fans can show their muscle na where May Edochie dey. Just how to drag May Edochie. Just how to talk lie, wetin the woman no do. Just how to combine wetin dem no combine together for May Edochie head. Queenette have dragged Juju Ekwensu to her marrow bone. Sotey e drag her children, e drag her husband. Hey! Sotey, as I'm talking to you now, e pursue the warriors. They are on their run. Fear no let them attack Queenette. She hit her chest, say she will give it to them one after the other. They are on the run. Wonder shall never end. We thought that they will attack Queenette. No, Queenette no be Juju Ekwensu problem. It is May Edochie trade fair na be Juju Ekwensu problem. Whether Juju Ekwensu thought that what is happening here is AI, it's not real, I don't know. Hey, somebody should help me to ask Ekwensu Romase Mami Water. Make una ask am whether e think say na Mami Water kingdom we dey. Na real life be this o. This is not Mami Water kingdom, Ekwensu. So, according to the information coming to us, Juju Ekwensu and a set of group. Now, know say she get some people wey dey follow am for obodo oyibo. They sent two people to come to May Edochie trade fair. They send these two people for a reason, a bad one for that matter. Why? Because they want to scatter this show. Juju Ekwensu sent them, told them that she is the one that brought the idea. Juju Ekwensu Romase Mami Water was the one that gave them the idea. Then she said she don't know anybody in obodo oyibo that will go on this mission. Then those her supporters in obodo oyibo say they know people, they get friends. They will send two people there. So, according to the information, Juju Ekwensu and her evil warriors, they now agreed to send two people. When I say Juju Ekwensu and her warriors, I'm talking of the ones wey dem dey fly like am. No be noise makers wey dem no know how tree take dey talk for night. Whenever I'm talking of Juju Ekwensu fans, those of you that are making noise, that don't know how to fly in the night, close your mouth. I'm not talking to you. You are a content creator and a noise maker. I'm talking about people that flies in the night with Juju Ekwensu, that they sit down and hold a meeting from distance just with the connection of their evil powers. If you are not among, oh yeah, come on for them. So they agreed that they will send two people to this May Edochie trade fair. To do what? To scatter the trade fair. Wonder shall never end. Before I go into the details, let me welcome you to Mero True Life Story. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. So, my lovely fans, they sent these two people to this fair. Everybody came. The place was busy. A lot of people were there, especially May Nations. They were everywhere, celebrating, dancing, rejoicing to see their queen, May Edochie. While everybody was jolly, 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 happy, suddenly two people started fighting. No be small fight o. And we all know that obodo oyibo is not obodo Nigeria, where fighting is not a crime. Nigeria, which police wan come hold you say, "Why are you fighting?" Wetin concern them? If una fight finish, una go una house. Obodo oyibo, they can even hold you because you fight. Because you even insult person, they say na problem. Talk less of gbas gbos. So these two people started fighting. They started by insulting themselves. Serious insult. They were trying to cool them down. The next thing, these two people start fighting. Serious fight. Gbas, gbos, gbos, gbos. Throwing things. Not that they were fighting, they were hitting each other. No. They were destroying things in the fair. You see the mission. Now they understand the evil mission now. They started throwing things on themselves. They dey scatter everything when they arrange. People were trying to calm them down because they thought that they were just normal customers that came to buy something. So they started trying calming them down. They're not here. Nobody was able to talk to them. Nobody was able to calm these two old big mumu. Nobody was able to calm them down. So while they were throwing something, now one throw the thing, go hit the other one for head. Boom! The next thing, whoosh, her head burst. Hey! They May Edochie priceless, I say, hey, ó ti lọ. Which kind wahala come be this? Then May Edochie priceless say, and Misiano Skincare said, hey, ó ti lọ. What kind of problem is this? Head don burst. Wahala don burst. This one we are talking now, they are calling the ambulance at the same time calling the police. Wahala. Hey! The priceless say weak. For where the girl head burst, now the girl charge o. This is not what they told her. Did they tell you to burst her head? Did they tell you to burst her head? Hey! Juju Ekwensu. They first talk and say that woman is a witch. So now she, now Juju Ekwensu wanted to do sacrifice for her. It won't work o. People started asking her, do you know Juju Ekwensu? She was calling her name. She said, na they send her come o. Juju Ekwensu fans that reached out to her. She's a friend to Juju Ekwensu fans. They said they will send another person, that both of them should come here and scatter the fair. They should fight and make sure that they destroy things, that the thing will even bring havoc. The thing will even bring a lot of havoc that they will post it for UK news, say some Africa people come do trade fair, then trade fair change to fight. They wanted to give this fair a bad name. So the girl said that that is what Juju Ekwensu discussed with her. She said she talked to Juju Ekwensu with her mouth. And they agreed that this girl, what they should do is scatter everywhere. Both of them should not put their hands on each other. See, and now this one don come burst her head. Burst her head for what? So she's the one they want to use to do the sacrifice. Because at this point now, what is this? Is this not her BLOOD that is pouring? See her red thing dey pour for her head o. Hey, they have used her for sacrifice. She now hold the other girl. The real fight come start. Both of them now hold themselves. The woman started confessing. How Juju Ekwensu and her witchcraft members hold a meeting that they should come here to destroy things. That's why they were destroying things. So it is things that they say they should destroy. They should destroy things to the extent that they will be forced to call the police. And whereby this thing go enter television case. That is what they planned. That is what they planned. But unfortunately, that one go carry something. Pass the girl head, the girl head burst. Na so ambulance dey come, police dey come. How is she going to explain to police that Juju Ekwensu wey dey Nigeria tell you say make you come scatter person show? May Edochie was already panicking. Priceless say, which kind wahala be this? They don't know that it was God. Na he use that thing break that girl head. There is nothing anybody can tell me. God or angel of God that break that girl head. Say for where my pikin for dey find daily bread. Na here, na una wan come kolo. God or his angel dey break that girl head. They are the one that gbas gbos that girl head, make BLOOD dey come out. That was where she started confessing. They say the May Edochie weak. So Juju Ekwensu no dey sleep for night. He just sit down after he car and co. Wey take dey fight May Edochie, he no succeed. They even have to send people to her fair, to her trade fair in Obodo Oyibo. This is how devilish and wicked and serious they are about this matter. Na so police take come. Na so ambulance take come. They kpake the two girls. They carry them comot. Fair continue as if nothing happened. The fair continue. They no even talk to the May Edochie. Police no even ask question. They just came for two of them. They said they were destroying things. To shock you all, the police even asked the May Edochie if there is any damage, so that they will pay for it. They say May Edochie joke, we say no, no, no damage, I beg. They no want wahala. They say Messiano Skincare say damage dey o. May Edochie, if damage no dey your own, e dey your own. Ekwensu go pay for Nigeria. You go change Nigeria, you go change naira to pounds, take pay. No be phone call they do. No be phone call na they take reach this girl. Evidence dey now. May Edochie say she don't want wahala. As they don go make they go make everything peace. Messiano say na lie. Messiano told the police that there is damage. You people can see the kind evil of Juju Ekwensu Romasi Mami Water. You can see the extent that they can go. But God will continue to expose them. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.